Bore da, Sian. Bore da. Gwedwch ddau, beth yw'r heriau sydd wedi bod yn y flwyddyn diwethaf i chi? Wel, byddwn ni'n ffodus iawn, ni yn ffodus, ni wedi cadw ar agor. Yr heriau, wrth gwrs, o addasu mwyn diogelu staff, bod yn ofalus o hynny, a hefyd diogelwch ein cwsmeriaid. Wedyn, wedi gweithio fel tîm yn falch iawn o'n staff i gyd i gydweithio a gofalu bod ni'n gallu cynnal y gwasanaeth. Oes yna bethau wedi newid i chi yn bersonol neu yn broffesiynol? Oes, ond mae fel wedi dod yn gyfarwydd i ni erbyn hyn o ran pellter cymdeithasol, parchu gyda rhai, mae rhai yn gofidio yn embyd o ran y sefyllfa, ond yn bersonol wedyn ni wedi bod yn ffodus o falle ychydig llai o rithro, ond wrth gwrs i ni'n dod yn gyfarwydd ar system newydd erbyn hyn. A ni'n lwcus mewn lot o ffyrdd mae'n busnes ni ddim wedi cael ei effeithio yn ormodol. Nawr, wrth gwrs, mae'ch busnes chi'n parhau oherwydd bod ffarmo yn cario ymlaen fel arfer. Beth am gyflenwadau? Ydych chi wedi cael trafferth prynu pethau i mewn? Eto, o'n i wedi disgwyl bydde gwahaniaeth myni, ond na, ni ddim wedi gweld gwahaniaeth. Beth ni wedi wneud yw o ran addasu cyfarfodydd dros Zoom. Mae hyn wedi golygu dim trafeilu canodd y filltirodd i gyfarfod yn Lloegr. So mae hwnna wedi bod yn beth eitha positif. Ac yn ola, oes yna rhywbeth i chi wedi dysgu yn ystod y flwyddyn? Wel, dysgu a sylweddoli beth ni'n gwybod yn barod, bod ni'n byw mewn ardal bendigedig, bod da ni gynhyrchwyr arbennig o fwyd a cynnyrch arall, a hefyd edrych mlaen nawr at weld dre Llanbed a'r siopau arbennig sydd gyda ni yma i weld tre ni'n ail agor a'r tre yn dod nôl i fywyd eto. Diolch. Croeso.